Ola hay tuna hian College Vengah kanom meka College Vengah huam chunga hian tui kan tong khat meya chu wang chuan tui kan harsa ni College Vengah hi Mars ni som pathum khan tui PhD tangin connection neiten kan donga tuna hianin voina hian April ni riat ani towa athena chuanin anon sem vele tan toin ka thia chung tui harsatna mi puya kan boya me tui khurni se akang zel sia chu wang chuan hei kan khotlanga tui kan harsa heng kan khotlanga tui kan harsatna te sia in kan local council member tun in thana election BC le local council in thana ronting thar fel tak mai pu Samuel vanlal pe kachuan College Vengah mi puite tui harsatna sia in a thon liawin matorin tui ti hian mi puite tin li te tin nga te tiang khanin asem ve hianin College Vengah mi puiten tui kan handong ania pu Samuel vanal pe ka hi College Vengah local council hian eng party be chan mai na ding lova independent in khotlang hmanga ina wangin khotlang thil tha ti ve du wangin ading ve chuti chuan College Vengah hianin local council in than nung bera khan vote zariat le somli atla chutatanga vote zanga le somli le pakhat muin hian independent candidate vote pusa takania ye khotlang manga ina zona khotlang ate tui lo sem alo mom tak zetani tuna hian hei mi puiten an ngai luin an doa alo mom he meya hetianga khotlang ta na mi in pe khotlang manga tu local council member kanan nei hi athamuan thlaka College Vengah mi puite po hianin an thamuan pui leang hian tin li te tin nga ten hian an sema tui thiang lim tak mai anian tui chaw hi poisa sum sengin ani hian tui lei chonga ti chuan poisa khunmi lavin han dong nge han sem le te hi ro pui hle mai ti kha kan soi du ni hian hun le tha sum le pai tam tak sengin College Vengah mi pui mamo na zona puela hianin ti hian aron sem ani ti kha kan sei lokani chu hian ando mar maya hei ro pui khop maya ro pui ani tun lai kho vela tan chuan na chi kan sei tong ha College Vengah hian Mars ni som pathum tui kan donga chu kan don nung perania aba ki pi chi tang hian tui kan na dong mi lo meya chu wa chuan mi pui hian tui kan mamo na sa to lutuka heng hi sia in the tianga mi in phal pu Samuel vanlal pe ka non pen suak le tat mei te hi aro puya hian kan khot College Vengah ti hian hei mamo te tan kanan sem mar mai ni aro pui khop mai tian ela hian pa ni chu tu pa du sakanen hian an buai puya hian ama hian a buai em bokani alo mom le me kan khotlang helaya min phal kanan nei hi tun lai tui har satkara alo mom tak zetani tun lai khovel cheto tak me kara le duam na te ini sik na te tam tak kara hetianga min phal tak mei an lom te hian khovel om tinuam tu anni ti kha aron tilang chiang em mai ni u Samuel ate chung kwa hi anei zon na zela te po pathian in mal som sela ti kha kan du sakna tawni sela hetianga ain phal na te ain pek na te hi aro pui em ani hian chung ko khata tin li zel
in an han sem a tin li ai tlem la du te po lak the ai tam la du te po anom thea anga cho fixia thei lawa tu main chu boy lovin duam na po tel lovin tia tu na kanom na lai mun hi college veng section 2 area nia hemi zo hian section 3 area lama sem le do na ni en mi pui hian e kan ma mo zia alang ani ti hian ro pui khop me zan dar sari lari lo de wa rukle chan ve ni tuna hian hei tui lame kani alo mom khop mai mati la mga rasoi tuang khan pu Samuel balal pe kahi college veng local council election akhan khotlang mga ina wangin party be chan po nei lovin independent in adinga kan khotlang tan thei top chuwa campaign ve du wangin chu chu mi puiten hria in vote zariat le somli tla khan vote zanga le somli le pakhat amuni vote hi musang filor laka hetianga college veng ta na mi in pe pa in phal ma ni sum le pai hek po poi salwa mi puita na in pezo mai local council member kan nei hi aro puin alu mai ya hetianga mi in phal kan nei hi college ve mi puite po hian kan ngai lu ani ti hian helai vel bor hi bucket li thau angani chu tin li thawin tui kan han anan penga section 2 ani helai area hi section 2 area tang hian section 3 an thei le don ani zanina hianin voi khatan choi le dona kanan in dai lo dewani po in yana dai angin min han penga hian bucket te kan lo hung sa hian an hei atupa tu sakanen hian an buai em mai ni chuwang chuan kan khotlang ta na tangkai taka hetianga in mangai na khotlang harsatna min han ti sakhi lo mom tak zitani tuna tui pipe lo chel me tu hi pu Samuel balal pe kan pui ania anu pa hian ti hian anin pu pe mai ni college veng khotlang mi pui te ta na anin pek na hi ro pui kan tia tuna hian section 3 lama an ran sem le trip khat ta chu zanina zukla leila an tia he ya dai lawang angin tian athei angala sem kual ze lan tu mani tui har sa chung hi chuan avaro pui ve pathianin pu Samuel ate chung kwa mal som zel ro se aro pui tak zet ani hetianga mi in phal khotlang nu le pa kan nei hi alo moma pu Samuel vanlal pe ka hi local council independent in ading kan ti to kha ti chung po chuan ne tak main college venga kan han thang tling te hi kan thang sual lo khop mai ti kha kan soi du ani wala ti hian tui hi azau thi dewa an la le don ani an ha khop mai hi an nu pa in ole alo mom lu tu ke
ti hian an tui choi sa hi zo ria section 2 wa le section 3 he tlem kan ron towa an kal le hal don ni tuna hian zandar sariri tep towa zana te po tu yan choya khotlang nu le pa ni tin takin mi pui te harsatna chung kwa ina tui kan mamu na ria in ti hian thei angin min han pe a zong chu min phuruk thei lo ma sela hetianga phal tak meya kan khotlang anan sem hi ropuia motor eng ma put let nei labin diesel hekin tui man choin tui te poi thlonan le ni pik lova an la kan lova hian le be zel alo kom tak zet ani ole tuna hian section 3 hei tip dangaron thleng le hian tuna hian zandar som pakhat ari tep towa pu samuel atanupa le atupa hian cho po lai lawin zanria poi lawin college veng mi puite an mamo na ria in ha tak chungin le ril trap tak chungin tui an ron phur le an sem le me kani an ti ro pui khop me a hei section 3 college veng hom chunga ron sem le in zanina hi chon tun ba hi chun sem to lowanga maro chu khotlang ina an mamo na zona chuan atul anga lati thun zom zel an tum ani anin pek na aro puya helaya khotlang mi puiten kan hluta hetianga mi in pe le khotlang mangai tu college veng mi puitena kan nei hi athamuan thlaka alimom em ani chuwang chuan zanina hian pu samuel ate chungkua an ei zon na te pathianin tam takin malsom sela anin pek na zong hi pathianin ale tam takin malsom nen vurmol ro se ti kha kan du sakna ani ole zanina lunglei khopui chung tui har satak kara hetianga thil ropui tak mai college veng chunga alo thleng hi kan lom ema zoram mi pui te hian kan hmu lo kan hlawa chu wangin kan han tar lang ve ni pu samuel ate chung kwa lalpan tam takin malsom ro se Wow.